Tini fungni bubagrani tweet abo tipra saroni kupalo rangsak perei nongkhorma hai. Bubagrano tini fungo hakatorni Home Minister Amit Shah call khlaiei saklaikha je o talni 27 o tipra sarokni manthai eba tipra mothani sanma abo manna thangoi tongo tei aboni bagoino hasteo khoroksa interlocutor eba kheba raibai samai rohorjaknai o raibaini samung hingke je tipra mothani demand abono lawyer soho nawai kaisa letter snamoi tlangnai tei o bill no signature rui pass khlainai hingke Home Minister Amit Shah tei huija koktoman bisingti sawi mangkha 3 masni bisingono je tipra motharok sanmani abo joto manai mano naitoni choyati khe tipra exclusive